Cześć, wiecie, że Ruda Śląska jest total iconic? Ja już to wiem i dzisiaj podzielę się z Wami kolejną garścią wiedzy. Dzisiaj zobaczymy sobie obiekt, który był kiedyś domem towarowym. Dzisiaj służy bardziej jako przestrzeń biurowo-mieszkalna, czyli Kaufhaus z 1904 roku, o rok starszy od londyńskiego Harrods. No więc cóż, nie idziemy na zakupy, ale idziemy na ucztę historyczną. Historia Kaufhausu nierozerwalnie wiąże się z dynamicznym rozwojem przemysłu na Górnym Śląsku. W XIX wieku tereny dzisiejszego Nowego Bytomia zaczęły szybko się urbanizować w związku z działalnością hut i kopalń. Jednym z najważniejszych zakładów powstała w 1840 roku huta Pokój, Friedenshütte, wokół której stopniowo powstawała zabudowa mieszkaniowa oraz infrastruktura dla robotników. Wraz z rozwojem zakładu pojawiła się potrzeba stworzenia zaplecza usługowego dla pracowników i ich rodzin. Jedną z charakterystycznych dla miast Górnego Śląska realizacji urbanistycznych była kolonia robotnicza, dzisiejszy Kaufhaus, zlokalizowana na pograniczu Nowego Bytomia, czyli Fryny, i Hebzia. Zabudowa ta powstawała etapami w latach około 1880-1913 i była przeznaczona głównie dla pracowników huty Pokój. W jej obrębie znalazły się zarówno budynki mieszkalne, jak i obiekty usługowe, między innymi dom noclegowy dla samotnych robotników, tzw. Schlafhaus, gdzie dzisiaj znajduje się dyskont spożywczy, oraz nowatorski na swoje czasy dom towarowy. Kaufhaus, czyli zakładowy dom handlowy, został wzniesiony w 1904 roku. Był to trzykondygnacyjny budynek utrzymany w stylistyce wczesnego modernizmu z elementami secesji, zbudowany z cegły i wykorzystujący konstrukcję słupowo-płytową zalaną cementem. Co ciekawe, budynek ten jest o rok starszy od obecnej siedziby londyńskiego domu towarowego Harrods, której monumentalny gmach powstał w 1905 roku, oraz o 3 lata starszy od słynnego berlińskiego domu towarowego Kaufhaus des Westens, otwartego w 1907 roku. Już w chwili powstania w 1904 Kaufhaus należał do najnowocześniejszych obiektów handlowych w regionie. Trzykondygnacyjny dom towarowy wyposażono m.in. w windy, które umożliwiały transport towarów i wygodne przemieszczanie się między piętrami. Na początku XX wieku było to rozwiązanie spotykane głównie w dużych domach handlowych Europy Zachodniej. Oprócz wind w budynku funkcjonowały inne zaplecza techniczne, np. ubojnia, co pokazuje, jak szeroki był zakres działalności handlowej domu towarowego i jak kompleksowo zaopatrywał on mieszkańców kolonii robotniczej. Z czasem nazwa Kaufhaus zaczęła określać nie tylko sam budynek, lecz także całe osiedle, które do dziś funkcjonuje właśnie pod tą nazwą. Warto pamiętać, że Kaufhaus był częścią większego systemu opieki socjalnej prowadzonego przez zakłady przemysłowe. W epoce dynamicznego rozwoju przemysłu właściciele hut i kopalń starali się zapewniać robotnikom nie tylko pracę, ale również mieszkania, sklepy, szkoły czy opiekę medyczną. Dzięki temu powstawały całe funkcjonalne osiedla zakładowe, wręcz miasta w mieście. Kaufhaus w Nowym Bytomiu stanowił właśnie taki punkt usługowy integrujący życie codzienne mieszkańców kolonii robotniczej. Ale to nie jest tu na ulicy. Ale ja nie jestem do tego stworzona, żeby trochę latać. Stój! Ale nie jest tu na ulicy. Dobra. 60 metrów, patrz jak jest wysoko. O, Woli się uczy latać. Jedną z ciekawostek, które można odkryć dopiero po wejściu do wnętrza budynku, są dekoracyjne okładziny ceramiczne zdobiące klatkę schodową. Wykonano je z materiałów produkowanych przez firmę Villeroy & Boch, czyli jednego z najbardziej znanych europejskich producentów ceramiki architektonicznej.
Takie płytki były wówczas symbolem nowoczesności i wysokiej jakości wykończenia, a ich trwałość sprawia, że do dziś zachwycają detalem i bogactwem wzornictwa. Gdzie jeszcze w naszej konurbacji szukać takich perełek? Podpowiem, jest ich całkiem niemało, ale żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, najlepiej oddać się lekturze książki Teresy Ebis pod tytułem Bytom ceramiczny. Moi drodzy, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, jeżeli doceniacie, ile serca musiałam włożyć w to, żeby przemóc się, żeby latać dronem, to nie zapomnijcie proszę o łapce w górę, o dzwoneczku i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z całego Śląska, Moraw i nie tylko. Moi drodzy, bardzo dziękuję także wszystkim osobom wspierającym moje działania oraz moim patronom. Możesz także dołączyć do grona moich patronów, za co bardzo, bardzo dziękuję.